Mat eo. Gavoc'h ket drol kredabl 'vije bet da gentañ e Brest ? Nann. An dour en daoulagad a sello ac'hanoc'h, gwir eo. Ha Martial amañ zo deuet da c'houde emañ o vont da Gastell, setu 'm eus graet. E labourer eo, e labourer eo. E wreg ne oar ket mamm 'neus lavaret din. C'hwi damallo marteze ? Setu bremañ emaomp da welet Esketch c'hoariet gant Yvonne ha Mikael Koñ, anavezet mat e Plouzeniel ha Penn-ar-Bed kazimant. A-raok ma deustafen 'vo c'hoant lavaret deoc'h ivez Yvonne ha Mikael 'neus ur mab ampechet hag e labour memestra hag Erwan e anv pa 'neus gounezet kampionad ar bed e bro Aostralia war ar gador dre ruilh ha dre dan e c'hoari football. Metalenn aour 'neus bet er maout gantañ hag oa mat da c'houzout ivez. E bloavezh 17, 2017 'neus gounezet ivez a-enep a Bro-Amerika, USA ma keroc'h. Setu ma war an hent mat hag eñ eo ar c'habiten ouzhpenn. Setu deoc'h hiziv neuze bremañ da ginnig deomp Esketch a bado er c'hardr dre vras. Ma, setu erru miz Du ha beilhadeg e bep tu ken. Ya met tudoù kaezh, e miz Du 2027 emaomp hein. Ya ya, klevet mat ho peus. 2027. Setu kredabl-bras ho peus dalc'het soñj deus an abadenn a zo tremenet e miz Meurzh diwezhañ. Miz Meurzh 2027 eta hein. Mars 2027. Ken kaz ho pije ket dalc'het soñj, selaouit mat ha klevit. Teñval-sac'h, noz du, ha kouezhet al latar pe ar vrumenn pe ar mogidell kia war ar maez. Goude an Añjeluz, mont er-maez a zo dañjerus, a lavare va mamm-gozh. O peoc'h din gant da vamm-gozh, Bruno. Ar c'hazh a lipo hag an diaoul a rosto. Aval ar mod-se kontañ krakoù ha selaou va istor. Alexis, paotr an taksis, a oa nec'het bras war an hent bras. Abalamour d'al latar, pe d'ar mogidell pe d'ar vrumenn kea, ne c'helle ket plantañ tizh. Hag ouzhpenn da se, n'eo ket Yann forzh piv a yoa kousket e foz an taksis. Divin din-me an divinadenn. Piv a gav dit? Fañch an Tial marteze? Oh, kalz brudetoc'h alato. Oh là là. Alphonse Raguenez, neuze? Ah Pe Hervé Lossec? Ah Pe Jean Kermoal deus Oh. Plouzeniel? Oh ma, n'eo ket fall, met kalz brudetoc'h, kalz uheloc'h c'hoazh. N'eus ket uheloc'h e Bro-C'hall a-bezh. Ur sapre penn me lavar dit. Oh, oh. Met piv an diaoul eo neuze? Eh ben, Taol da leue 'ta buan? ya ben, Manu, Manu Moncon, prezidant ar Republik mar plij. Ha setu Alexis, paotr an taksis, a renke kas ar prezidant da Wipavaz a-raok dek eur da noz evit mont da Bariz gant ar c'harr-nij. Ya, ur jet prevez da c'hostamm machin flêriañ hag o penaos o vrammat c'hwezh flaerius, c'hwezh pimoc'h. Gaz karbonek e-leizh warnen. Ha skuizh-marv ar prezidant. Bet oa bet e Kerneblec'h. Kerneblec'h, te oar pelec'h? Ba un tu bennak e Breizh 'mañ. Just amañ evit lidañ war an ton bras digoradur meur er skol-veur nevez-flamm war ar c'hentañ lamm, mes e galleg tout, tamm brezhoneg ebet. E brezhoneg! Ah, deuet eo ganez avat, evel fars gant ar paotr-kozh. Pezh zo ar prezidant a oa war ar renk adarre evit klask bezañ prezidant evit an trede gwech. Cheñchet 'noa ar vonreizh evit-se, ar vonreizh, te kompren, ar goñstitusion kwa. Ba ya, n'on ket sot da stagañ atav. Sañset e oa evit stankañ hent an Élysée da Varine, maer Jean-Marie Penn-ar-Gaz. Hag ar c'hast ya. O ez sapre pred boued lipous a oa bet aon e Kerneblec'h gant an tud aet. Hoi, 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 me lâr dit. Stripologot ha kig-moan Oh, tamm ebet. Selaou kentoc'h. Soubenn a brignen, kig ha farz gant forzhig lipig e-barzh. Farz forn da zebriñ gant farz buan bruzhunañ, farz pitellig fritet war lost ar billig, krampouezh gwinizh-du gant amann d'an daou du, chez-dous bio, chouchenn, kafe koefet ha n'eo ket kafe seurezed. Ha te ne vije ket gouest da zebriñ kement all a paourkaezh labous treut ma 'z out. Hop, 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 debriñ a ran farz forn gant daou zourn. A-greiz-tout, a-daol-trumm, setu ar prezidant, setu Alexis Pardon-Taxi o voustañ dihunet ar prezidant en ul lamm. Mais Alexis, que se passe-t-il? Mais er yourc'h, aotrou prezidant, ur yourc'h pe ur pemoc'h gouez, un chevreuil ou un sanglier friket, frigaset, dihachtet, buket an taxis. Ce n'est pas grave, Brigitte Bardot ne le saura pas. Oh. Je vais en profiter pour me dégourdir les jambes. E gwirionez, sapre bec'h dour a yoa savet gant ar prezidant. Petra 'ri? Paour pe pinvidik a rank dizourañ e daou gig. Ha dre ma ne felle ket d'ar prezidant dizourañ tostañ troazhañ aze dirak tud e lammas dreist ar c'hae evit mont 'barzh ar c'hoad evit klask kavout ur wezenn a-feson kwa, evit ar prezidant. Ha pa 'noa echu diskargañ, añfin lakaat an dour-zomm da yenaat, e oa deuet al latar pervrumenn permogidal da vezañ tefoc'h-tefañ ken. Setu ar prezidant ne wele ket sklaer ken. Ne wele ket ken e pelec'h edo an taksi. Ah, ar spont a krogas ennañ hag e komañsas da yudal da huchal. Ya, da vlejal evel ur vuoc'h kollet e leue ganti. Alexis! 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 Spont ebet. Chomet eo war ar... Met petra 'neus graet neuze? Ah, petra 'neus graet? Eh ben, bale a reas war un tu, bale war un war an tu fall. A-benn ar fin e c'hellomp lavaret oh, un den iskis, un den bras, hir, treut, moan e gozh, gant un tog gwenn ha du. Un tammig hag e oa aze dirak e di. Un ti bihan-bihan ha kozh-kozh. Divinout a ran piv eo. Youn ar sorser, n'eo ket? Ya, Youn, ya, setu Youn da lavaret sell 'ta piv? C'hwi amañ, aotrou prezidant? Me deuit en ti 'ta? Na chomit ket aze evel un iliz e-kreiz ar bourk. Ar prezidant n'oa ket komprenet ar brezhoneg sur a-walc'h. Mais entrez monsieur le président. Mais bienvenue à Kerneblec'h, digemer mat e Breizh. Ar c'hazh gwenn-ha-du a yoa o lavaret e bater e korn an oabl. Miaou! Miaou! Ha Youn, ar sorser, a yoa oc'h aozañ yod-kerc'h. Kinnig a reas zoken ur skudellad. Kavet 'neus mat ar yod-kerc'h an aotrou-se? Evel-just ! Añfin, N'eus ket kredet lavaret nann. Ya. Setu Youn, evel-just. Youn ar sorser en deus graet yod-kerc'h. Strobinellus da Ya, n'eo ket forzh piv Youn ar sorser. Ur strobineller brudet er vro, gouest d'ober burzhudoù evit yezh e dadoù-kozh.